kaki di situ. Enggak dua sing sitok enggak dua sing itu nah. Boy, ya. Gendong berdua ini. Anu, in. Gak kuat Pak De, kuat. Ya udah dipasang. Mas, kasih. Dari gowo toh. Loh. Tolong kaki ini. Sudah tidak ada ampuh berada Iya. Iya. ya Ampun nggih, nggih. Om dikasih nama tiga luar medali kasih nama Om. Om. Adik tolong kaki. Kakinya. pas kena Sama itu Bang. salah Banyak itu. Umur apa? Umur? Itu dulu. Minum cek. Pelan.
Serak gali. Jangan terlalu lama ya tadi itu ya. Nggak mau. Pak, silakan duduk, nggak apa-apa. Monggo Pak, monggo. Monggo bagi kumpul bagi sedaya. Monggo. Ayo kene. Ayo. Ayo kene to. Kak ada sing karo IPHI. Gimana pendapat Anda tentang terbuatnya situs Pandan yang saat ini baru-baru terbuatnya? Ya, pertama kami sebagai wakil dari masyarakat Dusun Pandan mengucapkan terima kasih kepada tim Damar Panuluh ya, Pak ya. Iya. Damar Panuluh Nusantara yang beberapa hari yang lalu mengungkap situs yang ada di dusun kami. Jadi semoga harapan kami juga ke depan karena masyarakat saking antusiasnya, saya mohon kepada yang berwenang untuk memperhatikan situs-situs yang ada di dusun kami khususnya saat ini yang baru ditemukan kemarin. Situs apa namanya, Pak? Kalau kemarin dikatakan situs Pandan, Pandan. ya untuk sementara situs Pandan seperti itu. Harapan untuk warga di sini bagaimana, Pak? Harapannya warga di sini ya segera diungkap kalau memang toh betul di sini ada situs yang berkaitan dengan kepurbakalaan, diharapkan supaya segera yang pemerintah yang terkait segera mengungkap hal ini. Untuk kepala desa mungkin ada rencana ke depannya gimana, Pak? Untuk Bapak Kepala Desa, pada saat situs ini diketemukan kemarin 1 hari, terus langsung ada laporan ke sana. Dan kebetulan pada hari yang kedua setelah diketemukan, Bapak Kepala Desa juga beserta Babin Kamtibmas, beserta jajarannya juga datang meninjau lokasi ini. Hanya itu sementara. Perasaan warga, Pak, di sini, Pak, seperti apa? Perasaan warga semua sangat gembira, sangat antusias sekali untuk adanya situs ini. Karena selama ini memang pemuda itu mencari asal-usul dusun kami. Nah, kebetulan sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada tim Damar Panuluh Nusantara yang beberapa hari lalu mengungkap adanya cagar budaya yang ada di sini. Untuk awalnya warga yang menemukan apa bagaimana, Pak? Pak Woh? Ya, pertama kali itu memang warga beberapa pekan yang lalu itu ada warga yang membeli tanah itu untuk dibuat batu bata merah, dan di situ diketemukan waktu menggali diketemukan sebuah tatanan batu bata kuno. Tadi? Sudah. Terima kasih, Pak. Ya, sama-sama.